tous les amis, c'est Momo, comme vous le voyez, je suis au bord de l'eau, à Génie-sur-Loison, je suis sur le Loison, sur un pont. Je suis en train de pêcher avec ma soeur et Sylvie de France. Si vous la connaissez, bah voilà. Et puis je voulais vous dire un truc aussi, ça fait déjà un petit temps qu'on est à la pêche, ça ne mord pas. Donc essayez de vous abonner. Hein. C'est jamais là qu'il faudrait. Un like, il faut au moins un like. Oh, ça a sauté là-bas. Ah, mais je me trompe, moi. J'ai du mal avec Bon, ouais. On va pêcher, écoutez. Regarde ta canne à pêche, s'il te plaît. Oh bah, je dis ça, mais j'étais dans la flotte. Bah, dans un arbre. On pêche, Momo, on pêche. Ouais. On pêche quoi? Tout ce qui est blanc, ablette, goujon, gardon, verron. Et nous sommes dans le Loison. Loison, à Juligny-sur-Loison. Ouais. S'il te plaît, je suis en train de tourner une vidéo YouTube. Ah, pardon. Ouais, c'est pas grave, pas grave. C'est rigolo. Bah oui. Regardez, le beau soleil. Pour une fois qu'il fait beau, en plus c'est un samedi. Demain je rentre à Stenay. Je rentre à Stenay. Lundi j'irai à la pêche en barque. Mardi, mercredi, jeudi, vendredi aussi. Samedi, dimanche je retournerai à Juligny. J'essayerai de... Le petit neveu et l'ami social. La voit pas, les petits gros cheveux. J'essayerai de filmer au moins quelques vidéos pendant les vacances. Parce que sinon je pourrais pas. Mais sinon on s'amuse bien. On chope peut-être rien, mais c'est pas grave. Le principal c'est qu'on s'amuse. Donc, excuse-moi pour tout ce qui est pas très bien, mais écoutez, c'est dur de tenir un téléphone, puis de gérer la canne en même temps, parce que là, si j'ai un poisson, je pourrais pas refermer comme il faut, puis je vais devoir gérer, parce que sinon, j'arriverai jamais. Là, mon bouchon, il est là, sur le bout de la canne quasiment. Là, mon épuisette. Oh, loupé. Loupé. Parce que ça mord pas. Oh, c'est une année dure, on est qu'en février. J'espérais au moins avoir un like. Et quelques abonnés, parce que j'en ai pas beaucoup. Ça serait bien d'en avoir au moins 2, 3. Pourquoi t'as une chaîne YouTube? D'abonnés sur YouTube. Non. Voilà. Je suis en train de le faire. De quoi ta chaîne YouTube? Ouais, Oh, bah si tu veux, on tournera ensemble, des fois. hein? Là, j'ai pas beaucoup d'abonnés, j'ai 3-4 abonnés, je viens de le faire. Ah, mais moi, ça fait déjà un an que je l'ai, j'ai que 3 abonnés. Ah ouais? Mais de où? Je m'abonne à ta chaîne. J'ai un copain, ça fait 3 ans qu'il est dessus. Il a 3000 abonnés. Et après, je relâche. Bah oui. Bah t'as des youtubeurs, ils ont 1 million d'abonnés passés. Hein. C'est des montages. Bah de quoi? J'ai le droit d'avoir pas beaucoup d'abonnés. J'essaierai de sortir des vidéos de temps en temps. Et après, bah vous pouvez aussi vous abonner sur Sylvie de France. Hein? Voilà. Elle est là. Avec son maillot. Sylvie de France. Avec son Voilà. maillot. Suivez-moi, je pars Avec son maillot, en Sylvie de expédition France. lundi vers Saint-Jacques-de-Compostelle. C'est en Espagne. À pied. En Espagne. De Juligny jusqu'à en Espagne. Puis dès qu'elle reviendra, on essaiera de tourner 1 ou 2 vidéos ensemble. Hein? Moi, j'aime pas trop me montrer devant la caméra, mais bon, quand il faut, il faut. Aïe, oh, ça arrive. C'est une habitude. Bah oui.
Allez, les poissons morts là. Pour la sieste. Pour la sieste. Bah, je vous dis, dès qu'on retrouve un... Bah, dès qu'on a un poisson, je vous dis à re. Le garde de pêche qui est là, je vais mettre mon téléphone dans la poche. Oh là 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 là, il bloque. Ah, moi, j'aimerais bien avoir une moto. Combien toi? J'en sais rien. Ah, mais moi, dès que j'en ai une, je vais à la pêche, je la mets là. Ou je la mets même sur la casquette. Bah, mon père, il en a une. Mais c'est quand on va à l'affût, et vu qu'il avait plus, il les tue. Wesh. Parce que c'est dur hein, de pêcher avec une main. Tu as tourné sur YouTube toi la vidéo de Jusqu'en Espagne? Hein? Jusqu'en Espagne tu as tourné oui, sur YouTube? Bah oui, j'ai tourné sur la chaîne, sur Facebook, Instagram, TikTok, je vais mettre ça. Après moi pour l'instant je ne peux pas vraiment dire ma chaîne parce que c'est une chaîne mais j'arrive pas à changer de nom donc normalement le nom c'est Natacha Jacquet mais j'arrive pas à le changer. Ouais bah c'est ce que je vais faire hein, parce que après 4, après 5, après 6, après 7 bon bah ça ne meurt pas hein. Pas aujourd'hui qu'on va manger du poisson. Bon bah ce soir on va peut-être continuer un peu. Après je pourrais pas faire de montage parce que je pourrais mais j'ai pas envie. De quoi? Mais oui t'as pas de chaîne YouTube donc tu me parles là. T'as pas une chaîne de YouTube. Ah, mais je l'ai mis sur YouTube. Mais t'as pas de chaîne de YouTube. Elle a 100 abonnés. Moi j'en ai peut-être 3-4. Qui s'est abonné à toi? Moi des copains. Maman, des copines, des milliers de copines. C'est quoi? Oui, vas-y, raconte des bobards. Il y en a 2. J'en ai 300 000. Tiens. Yeah. Bon bah, je sais pas quoi faire. Ouais bah des fois je te suis mais c'est rare quoi. Non, donne-moi là. Genre... Comment il faut que tu fasses des millions d'abonnés? Bah j'en sais rien. Elle est où? Ah ouais là. Faut aller sur des... je sais pas. Attendez, elle est là. Elle se cache, oui. J'ai essayé de l'écraser. Elle est avec des influenceurs en fait. Non, on dirait juste une branche. Mais non, non. C'est vraiment une araignée. Mais non, ne l'écrase pas. Ne l'écrase pas, ça tue les mouches. Ah oui. Mais moi, c'est la truc des araignées. Viens là. Je t'ai dit de venir. Vas-y, monte. Non, tu l'écrases pas. Vas-y, monte. Allez, monte. Un coup, une araignée m'a mordu. Hein. J'ai voulu la prendre, la sortir. Elle m'a chopé le doigt, l'imbécile. Ah ouais. L'araignée, elle s'est retournée. Elle m'a chopé le doigt. Moi, je me suis déjà fait mordre. Tiens, accroche-toi bien à cette branche. Hein? Ouais, bah tu sais quoi, l'araignée, on va la laisser en liberté. Il est beau quand même, hein, le soleil. Ouais.
Pour une fois que je tourne une vidéo à 10 minutes, c'est magnifique. Quoi, tu fais des go- D'habitude, je fais 6 minutes, même pas. Mais après, qu'est-ce que j'ai à montrer? Rien. Non. Regarde-moi, regarde-moi. Non. Toi, toi, tu discutes, hein. À mon avis, tu pourrais faire des trucs. Pas tout le temps. Tu le sais? Oui. Bah oui. Bon, bah, je sais pas. Ça manque pas beaucoup là, hein. Bah ouais. Oh, les poissons. Ils sont partis en Espagne. Ils sont en Espagne, ils sont laissés couler, c'est parti. Ils se sont noyés, donc ça a débordé. Ah. Ils se sont emballés. Bon, oui, je sais, c'est vraiment chiant. Monte ta chaîne YouTube. Oui, bah juste comme ça, mais... Oui, bah c'est mieux que rien. T'as de la 4G toi? Oui, je pense. Bah oui, c'était dessus. Ah ouais, c'est une franche. Mais je te dis, j'ai 4 abonnés, je viens seulement de la faire. Ah ouais, mais t'as déjà 6 vidéos. Non, je te dis que c'est lourd. Ah bah oui. Bah Mais je attends, vais faire. va sur YouTube. 2 minutes. Marque Natacha Jacquet. Ou Jacquet Natacha, je ne sais plus. Mais moi, je vais faire faire un truc. Mais moi, je connais, c'est pas mon truc. Bon truc. Après, je vais essayer de changer de Mais moi, c'est... nom, mais sinon ça, je ne pourrais pas. Ou sinon, je refais une nouvelle chaîne. Bah oui, parce qu'après, tu trouves une bête à scène. Bah oui. Maman. Moi, ça va être plus chasse et pêche. Q. U-E-S. Jacquet. Marqué là. Ah, c'est Jacques. Ah oui. Ouais, bah voilà. Vas-y. Ouais, voilà. Voilà, tu vois, c'est des vidéos qui datent de... Attends. Ça, c'est... Ah, tu vois, j'ai un abonné et j'ai fait 5 vidéos. Ah ouais, mais c'est normal que t'as pas de vidéo, c'est la photo de ta mère. Faut que tu changes. Si, j'ai fait des vidéos. Oui, mais ça va pas, il faudrait que tu te fasses à ton nom. Bah. Parce que là sur le Oui, profil, oui. ça donne ta mère. Oui, mais vu que j'ai pas de 4G, bah, je peux pas en créer une place. Ou quand je suis chez ma mère, mais bon. Voilà quoi. C'est vous qui votre avenir? On va faire un petit live sur Facebook. Vas-y. Je connais qu'il y a du monde qui-